Bu evimizde müşterimiz ısınmasını sobayla karşılıyor. Kuzine bir soba yerleştirmiş buraya. Evinin ısıtmasını kuzine sobayla karşılaştırıyor. Çokça sorulan sorulardan biri de bu arkadaşlar. Prefabrik evler ne ile ısınıyor, ne ile ısınma sağlayabiliriz? Bunu gerçekten çok soruyorsunuz. Arkadaşlar bu şekilde soba, klima, doğalgaz, kalorifer, alttan ısıtma bunların tamamını kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu gördüğünüz bölüm salon bölümü. Burada şömine tarzında sobası, keyifli vakit geçirilebileceği bir alan oluşturdu müşterimiz. Şöyle ön tarafta gördüğünüz gibi bir baca çıkıntısı var. Orada boyları vesaire var. Bu projemizde farklı olarak müşterimiz şömine ile ısınma sağlıyor. Şömine de aynı kalorifer tesisatı gibi su ısınıyor ve tüm odalarını ısıtıyor. Tabii ki de salon bölümünde şöminenin tadını çıkarıyor arkadaşlar. Isınmasını bu şekilde karşılıyor. Bu soruyu da zaten genelde çok soruyorsunuz arkadaşlar. Isınmayı neyle sağlıyoruz diye. Dediğim gibi soba, kalorifer, klima, şömine, doğalgaz bunu tamamen hepsini rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bu videoda size örnek olsun arkadaşlar. İçeri geçince şömineyi de göstereceğim zaten. Dışarıda da bahsettiğim gibi şömineyle ısınmasını karşılıyor müşterimiz. Şöyle güzel, rahat, ferah bir açık mutfak salon alanı var. Dediğim gibi arkadaşlar prefabrik evlerde ısınmanızı ister şömine, ister soba, ister kalorifer, isterse doğalgaz veyahut da sadece bir klimayla bile 80 metrekarelik bir evinizi rahat bir şekilde ısıtıp serinletebilirsiniz arkadaşlar. Bu projemiz kalorifer sistemiyle ısınıyor. Katı yakıt yani kömür yakarak ısınmasını sağlıyor arkadaşlar. Bu projemiz ise alttan ısıtma sistemiyle ısınmasını sağlıyor arkadaşlar. Bir ısı pompası var elektrikle çalışan. Isı pompasıyla alttan ısıtma sistemini çalıştırıp bu şekilde alttan ısıtmayla ısınmasını sağlıyor arkadaşlar.